vai ma leto e ola whaalangolango. Ia, ma fua tau tala lava ma le whaalalo. O al pensini o ta vale ma le credit o le telefoni o la fotu ni. Al wha moe moe o tato whainga malo whirwhiria. Ia ngafa tau li maina le tunu ia lava me tau mafa. Ia matua mau le tunu. I mea ano, oi or sami, o mea fafanga, ia matua awane tato toi whaalangolango, i mea mai fafo. Moli. Awa sisila nei, tala wha mau mau. E fitu se furu, i le valus furu container fasu futu le moa. Lai avatu isa moa mate ai. I le masina. Ko le tausanga. Ia, na enofola, ia fika nga le tausanga. Ua matua ai, ova nei mea ai mātou te whaalangolango iei. Ala lava mwhaina whawhanga tātou mō Samoa. Molina. Whaila fu moa, whaila fu pofi. O mea lana, o la ale mea tupu mai le te mire nei le tangotāra so au. A Ukraine mar fina unga le whai. Po la vole mea tupu le si iti o tau o freitova. Io e male mea la lea, o le whaatupu la i o mea tu tō. Talofa i upi popo koko, mea uma e matuata tau o na lava mga whatau li maina. O na tali tonu rolea, o inala, e la ititi ele tātou tupe alu. O teimi nei i le vale se lau, i le lua se lau miliona, i le tausanga o lo o kai o lo nei. Ma o le tupe lale, e tau ana whainto e absorb, e tu lou lava e to e whiurua i pe folo lava i tu tonu o tātou tupe maua. Alfa mo mo ngala tupe mo fo. Ia o le fa tu langai lo to finga fa minista fa to anga. Ia male la mai ngo lo fa. Ia le la o mai fo ini. Male. Fa si la lo ia o la tau fai mai se tato tu. E tu sa o mai ya le fonga tau mafa. I me tau me ano, me tau wia, me o mai nei am fai. Ona mai o loa ia la fai fa tonga. Ia va tu tupe mo la to. Sa. Io e pe le nganga na o le tūlanga o te tele na le whanau nau ta inga. O lo na nau i ele atina ina ma le tele o atina ele o tawhia lava al whasolonga le temi nei. Ai o le manifesto me umana tala no i ai le vaenga whau whai o lau le mau. Ele la loi fo le fitus full pasene. Le ufatau. Ufatino. Vale. Si tatala no ale miliona tala al polo ketilia. O fesa o ele tupe lea o ale maua fa pe o tau sanga umatu fa te miliona tala pe sa ole o fesa wai o la o ia al pak se package fa toa mo te miliona ni tau sanga io ea fuana na fa lo moatu o tala o alo tala ni miliona io ave uma ave lo ave sa ave sif ele tu pu ele tau nu o lo o lava tato tu pe fa so e fituna o la ule mau o le fatwa o sa fa ile le mo mata i le mea o loo iai le tānoa le tafe umama iai tupe maua le tunu. Tātou tiute, tātou taxations, o mea alofa mai fafo, o sao atu o tō inei, i tupe whaamamoli. Ona fetu una i lola ia o le mea tāla whengaina ave i le whaamamua. Ioi, a o le tupe lea tā 100 milion, o loo wha tupe mai lava i tātou lava tupe maua masani. Ioi, ai le o tu ua i te mini nei ma fau ngā fau i mo tupe fau. Ia ua nei tātou toa lia i paura le mea wau i le tātou mwhai. O leo tā pena le wha moe moe le malo le mtanga alua ngā fau e ta o le Export Authority. Le Export Authority le mafua. E ma whaina lau uma mai la wa tātou o longa osi Samoa. So se mea. Mea tau lima. So se mea. E o longa osi. O le ngosinga o le whalau mata mai le wha i talo, ulu, manioka, o mea nā. O le ngosinga o le swa umai popo, o le ngosinga o le tele o me ese, isi o lo ngosi mai fua wha ele leanga. O lea ua design ai le tātou Export Authority, o ina le la wha atupula ia i le tupe maua. Awai, tu lau lava ua, tutupu wha mai ma le lenga, ma wha na tātou wafi ai. Na te ia leo tātou ese ma tātou popo, ma tātou koko, ma tātou me masan, au tātou. E nu mala tasiri,
le koko Samoa le lalolangi ato. Le whaingo suka laki mai si mea. O le tātou soa upopo, sa anu me le tasi lon tona Peretania ato. Peitai, ua te ia o tātou wha vai vai ina wangi e wha. O lea la o tātou toea ngai mai nei le teimini nei, e toe la langal wha moe moe nā. Ta sivo no lua ina whatua a mata, tātou tutua tasi, o le wha tupe ina o le urua i talo le tupe. O le este tausi. Se sisila la o ia. Na tātou tia ia lo le este te tausi. Ai wha angalo. O ina na tātou ese ai loa. Ai sila na tātou iai fua wha ele leanga sa export uma mai nei. Sa ilungai te road le whale o loa e mai umai fu ngā la au ese sa ile este tausi. Na tātou tau mamafa le susu povi. Il este tausi. Na tātou tau mamafa le fasi povi felesi. Il este tausi. Na tātou tā e ele le fasi mori na fai il este tausi. Ma tātou iei umai me ese sa fai. Peita, o sui le mafau ina ua o mai le vaitau na le tasiva fitu sfuru le varse furu. O te ia o tia il me sa tau tātou o iei. A o i. O le to o manga lea ma le feso o ta inga leo tangata uma. Langa fau whatoanga. O le este tausi o whatoanga. Ma o whatoanga e feso o ta iei lea tu nuu atoa. O le alto inga fuala au aina, fuala au tau mawhamata, mea ano, o tātou lea. A whailoa ai lava ua maule tunu. Iana whawharo le konteina ala umai nei. O wa o te ilua. O le telo meito te tau mawhai mai nei. O mea isi tunu. E nā alu leo lau tau tupere alu i fiti. Alu i tonga, alu i niwe. Alu i tupere. E te tau nā latu sawa i a Samoa. O le winga nau lau tala. E tau te leto e tinga i nā tuai le money transfer. Po le Western Union. Nā foi la a mai mea ai tau mamafa o tau. Ai a watu le tupere a vele au fai whatoanga. E pe o le winga le nā. Ma le wha moe ngā nā o leanga i le tātou po kalame. Whainga malo. Nau fionga te whanno. E le ma maor tātou ofisa ma le whale sukalati ta ua le ni usile ta o le witaka leila lo tu i tu loa. O ina le saul telo tātou koko Samoa. O lea lava. Ia te la male ia umata amilo tu. Ta vale pia umata tātou. Witaka ua leva na o atu lae fai nele por kalame i alo fo yo. Fionga fo i totoli i ava ai. Ia te lo ua mawai atu wasa o le nā fo i tu le toa o le tunu. Te fo i sawe mpālimia. Fionga i le alo lii. Ia o la lai wha nei o nalo. Fionga atu pa i sali mo wa ai. O lai wha solo por kalame na. Al me lai tupu. E le o lava le tātou supply. Esa au tāno. O le mele nā leu na i ne le teimi nei. O lo utu malo siel tanga le ngā whatoanga. Ina ima tua o na i a lava koko e ave la whai whatoanga. Tuto koko umaletu. More planting materials. Ma lava resources. Ai peo no whai atu. O le sawa le o sawa i fo. Le tau ma whakoko o tātou atunu. Ia mo linga vole wile ka siri mela i. Esa. Le pai tau le maluru mal poroko al COVID. O le alu al koko malu fo le se futa la fo le Samoa ia e te lelo nei tu le lei. Mo. Aftai. O mato va ia tu ai Samoa, me se lo witu malo wati na e 1 million. O le masima le fa nga la langi le alu tonu le Clorox. Ai a sau le sea salt le mai Samoa po nga tai o sele una le lava mga tai lo tu malo. To fe. La o fionga. Ioe, o ati na e uma na o le tele i o mea wha penala e whio o whao Sofia. O le tele o tātou i tu malo o i eitua papa ma lava. O lai to almen na? Ia, e sa au le. Ioe, e te le i o le tu tāua. Wa tasiri nā mea o lo la watu i nei, import. O le suka ma le masima ma le aniani. E au te iloa o isi ati na e te tele na, wae, o le taimiriona lea. E noi foloro le tu maro e fai mere. Ia nā tonua. Ai sila nei o le si i tu sili na mata i tu. O le mena nei o le tātou vai. Ai sila le tamau a inga le tātou nufo m tātou. The best water and spring water vai puna, vai eli. O leia tātou. Mo.
A le fie feinu le lalolangi atoa isi vai le e le umfain tato marketing le tato vai. Tato tu malo nga ngai fomonga mana nga ngai mo. A tata le no le teimini nei. E miliona matiliona lito le vai la eru sami. Ia, esa alu zau no. Puna alu lor sami. Awati na e nei e wha tu ufangwa i me nei. Masa ili maketi. E mauai tupe foula le aleta te tala noai e winga le atina ina o atina e la vali tu maloia. Awa tata no ia tu lau lawan tafe o la mai la matole lelo. O tafe o mai leso. Ah, tafe. Tafe. So every liter that goes to the sea, o sene umamena. Mo sana. Yo, a sisila. Na sina mea o intiap o fese mea o fia ngā lala le temini. Le lalo langi fia fin. Tai nane mo status fu sene i le liter. A ua maua le tupe fau. Wala e alu umar samina le au ngā umalea. Ai pe o langona na mamanatu na o le tina ina ia maua tupe fau mo le tina ina o le tulu. Malo. O le malanga le malanga i tuila le tapatai palmia ma lau fionga ma pa i le whainga malo. O ani vaenga lau alunga sa i le malanga. O le whamoe moe, ia tātou so tai le lei mo tātou uso. Amerika Samoa i sifo le ainga. O le memo mua, o le tala Amerika le ia tutuila. Memon. E luasu minute Le vau tātou. O le tupe Amerika le wha ona i New York ma LA. O lai pangopango mwhantongo. Moni. Tātou tangata i eno nofo i tutuila mwhai ngā luenga malafo atu tupe. O le whaamanuianga tele le nā. E tumu mai lava le Lady Naomi i vai aso umai alu i tutuila e ave tātou me mata. E whaatau tutuila mai ama mea. Ai a fōi mai. E fōi mai ma le mautau mafa matupe. O le whaafitau inga le nā. Ua manatu le fionga te mai te pāre mia. Ma le whainga malo whau o te tauna matua toi wha mapue. Ma ia matua mautu ma malosi. O le ngā lue whatasi. O loa ia tau mwhai ave Amerika. Matua whai Amerika ere whaingo whiela to USDA. Regulations, biosecurity, quarantine, ave o loi whafo. A tato ui mai lai tutuida. Ian tu whatasi role o lo mai Samoa ma le whau sie tutuida. O le whaingo whiela na entai tono maketi. O le maro tele. Tu se whao ngā ia tutuida Samoa Gateway. E whaina la utato o loi whafo. Ia maltu langa lava le nei o le vāvala lata. Wa sirfia fo ia. O mea Amerika. E leu la vale se si e lato quality. Moni la. Me ai, ta vale, brand. Ia male umina ngā. Ia, sa. Tu lau lava fo i ta avaleisia tu nu ula wa mata no tau ta tato. An tato whiola mai lava. O ieri so tanga lem tu tuilai. Ta vale tau ngofia, ta vale fo isa i tu le tu tau ngavale ia. Ia fo hauti. Ia le temila nei ona wa sui tato mta upu. Wa sui e mali tu awala. Ia matulanga na. Ai ua manatu le whainga malo. E le mwhaina tu uai le tūlanga e siri na mana umia. O le stakis ina o matua siasi. O le iwa supa sene uporu uma sawa. O le workforce lalina. E leila loifo le fia se lau afe i vai aso uma e lafo i Samoa. Ioi, malu mena le mana umia. O le tu le leila i le tu saunga le mu. E le whape o sisi me o atua o sata Samoa fo ila ia. Moila. Au i neila, le ato te vai i nei whaafitauri. E o mai nei tātou tangata i ese fo i tangata i nei. E se le tūma le anganu a mauli mpalangi. Tupulo la whaafitauri e tupotua i nei whaarabelape. Ma me whape nā. Ai peo le nganga le nā, ma le wha moe moe le nā. Ina ia mawhai o na whaatula i le tūlanga le ina awana i tātou tangata. Male. O le malanga tō le mato palmia i nei, sa mato whaapea la atu sa moe tono le lisi. O atun ui e visa free. Ile yalu se tupe ile taua pala ile visa. Ayo me ta fauto watu. Ate ufo i mato palmia ile isi me whapena na whaia se. Ia ele ita ye tono fo fuanga le vale me vaenga le. Ia o te lo lava o laile fionga le te mai tai palmia le tau wha. O te loa e iei tūlanga o no tūlanga la whaavao malo. E fo ile tūlanga e whae te ai ia le tātou langa o mana whatatia le tātou Universal Suffrage.
Antua fo tātou na pule New Zealand. E ilo na tūlanga le lei, e ilo fo ilo na tūlanga le whai te tenga. Sa ini sio manatu wha pētu e tatala le mele nā. A le vai ma mau al tātou whai ngā malo. A whai ni e tu e tatala uman mele nā. Ai a vea uma Samoa, lai Samoa ma tangata si tseni. O le ilo manisi e tu nofo le tanu. Pele pele wingo la utala. E ia tunu o se lau vanu lima ia visa free o mai ni usila. Na e pele mai ta fau to e le tau apala ia se visa. A wha pēla la isa mo tunu. E o mai ta fau to e o no mai tau tāru sa ngore visa. E ei tūlanga o no tātou. E ei e la whaafitau rin tūle mai. E ei tūlanga fo i o mai anisi e o mai visa. Masori e lo mal tūlafono. I o le mafuanga. I o e. O lalawa lau te lo le mata i tū e tauna tātou wha mai malama lei. I fina ngalo tātou tangata. E vea fo le mai o lewa no ai o mai fo i tū lau lava. E le tutusa o ma tātou. Mole. A yelo na tūlanga le lei molu manai. O te loa lai a ao o Jacinta Mafia me. Le whaatara noanga. O e whapena fo le me sa whaatara no e le vāo o Samoa na lua. Tutuila mamanua. Tātou. O le mea fo le nā le tau whaatūlanga. Ai ono tūlanga lava o tātou tau tūlou lava fo i Samoa e le tae amatangi se whamtalanga. E itanga te ave 11 no e o mai visit free. A leo mai ngana e o mai amo mai ia. Pio pōle ngana le. Te le i o whaafitauri le tau fōfō. Ai o te teletonu i se teimi sao ma se teimi talawhia ngai. O te loa lava e te tala leva noa. Ai a whapea fo i apala. I le whapea o tau whia. O le free visa ia mantua o e a tupu whaablawe o e sola mai sesi. O le fo i tangata i en so sola mai nei. E o mai le so. I soli tu la fono. Le nei. O fiu so e. Ia, le winga na e maa le ale na mata upu. Ai mai se lava. Tātou. Tu lau sa mo nei te uwha pēu a sala le ngangana nei a tātou tangata. Ai le tu tusa uma tātou. E iei nisi la tau te whao ngā lewa noale. E whai tu lau lau, e whai me wha le tonu i o. Ai so sola mai lo nei la lafi e nei. Io e au le nganga ia o te teletonu i mela vatau pisinisi, fontanga, asisinga, e te tau ana mau lewa noa. I le taimi sao. Ai olo o iei pēa iei nga e tau pena su e mantua fo i e tangata e o avatu i nei. Sa whaare tonu i nei lau mato nofo. O walalai, e le tu e mana o mi ni usila tu e sa whanga mai nei. E whawhitau li mo lato tātou nei. Ia tau te fua voila e luma fua i tua, ai o te tonu lava e le teimi tonu e tauna tupu ai le a wala nai le. Me tala whenga ni whatinoi. E le ino te aso tu e amatai se le kuota. Ia ono le tātou poloka i le COVID-19 o tala tonu lai online uma. Lai online uma me le teimi nei. La fo e tau wha solo le tau o mataino le tātou kouta masani. Ma o te ilo o se mta upo o lo liu liu ia ili fina ngalo o tātou te tai ia malpare mi o New Zealand. Ono le mea lavala lea o tātou tangata e fio mai no nofo i nei. Au le mea rau tiutiro le whenga malofo o le ao mai umala i nei. Ala wha fesio tātou atunu. Ia le telefono tu pēr tu pēr mai. Io e, au lesi tu, ia mawhai o na tutusa le soifuanga i nei. Ma le mea lai mātou te o lai o. Why do you have to leave if you are comfortable with your economically development i le tunu? Le lei ngā luenga le lei tupe mau le lei leti nai. Ma ia tutusa le wha moi moi. Au le tūle te sao no mai te atu tupe mau ioe. O te matua ioe ina le tūlanga le nā. Ai le taunu unga ono le slow te le tupo le tātou tangata anu. E mana o mia tangata e nofu le whana. E peo le wili lau tāwili. E mawalo le pensione le tata matua i nei. Fie fo e tuloa. Ea, o le nei was furu afe mon tupu. Le malo si le no ule wa i nei whainga luenga. O ofi o tau alanga inisi e o e whaima o manga o ringkaka. O le mena lo tu. O le mena e sa. Ioi, o le mena le ufa solo. O le whaonga o masini. Commercialization and mechanization. Se i tau whatulanga le mea. Ai, o le tūlanga leo mai nei tātou tangata. O mai lo o ufale nisi o whawhitau i sa tātou. Le masani ai. Pia. Whala ufa saina. O le te ama ainga. Whawhitau li.
Ma o mena e te tau o na tātou lio, ma pui ai. But for the long run, e te tau o na matua constable, leo langa o le tama ma le tini Samoa. Whainga luenga la ua le la whanua, tau na mau le la tupe mor whatetei, e te tau na ua le unga li i la Haiti, le lima se lau tā lai vai so uma tupe mau. E atina e ai mea le nuu, a inga e ka le sia ma meo. O nā lea se pisa. Wafo i lau ngā whatau li maina meo. Ai pe o le nganga le nā, marwha moe moenga le nā, free visa, yes, but e il teimi taun whai. Malo. Ole, la se tala se update po stala na tamai le tato valele. A vai nei pasa se le teimi nei. Lau fionga le te telefon. Ma le vil wha watu. Pe me stau tanga tato malo i le New Zealand. Pe le whai eni si extra flights, mo le si malang wha upo. Wafe tala New Zealand, afe dua se lau le one way mai au ki lani Samoa. I le vao ki topa na i Christmas. E se tu atu pela o fionga. Ia ono le fatu a masina ni leo te tala borders. Tele i o company vale le faula o so ta ia tu rafele le ia tu Samoa. E mana o mia competition le na. Te mi mua ia na le Virgin ma le New Zealand. Le sa fel tato whainga paanga. Ai le leifo tato handling o nam tau. Te loile o tu mau. Ai urfalis company vale le en whaina pa upasis. Mana ia. Ia mai manto foi ono le New Zealand lava ia le company vale le tuma oti. Mai olo iai pēr whalangolonga manga e la tau te whaia se whama maa venga mo tātou tangata. I se teime le rumanai, ia sauno foi leo le fionga le ministao valele, fionga le atinu, e whaatulanga por kalamere u whaatulanga. Al teime nei la mai tau. E New Zealand, e Pacific, Qantas, Virgin, Emirates, la ua matantu tu atu la tu tau. O male, ia. O lona winga o na o lea fatu a tasi le toru vai aso taluna a mata le fatal tenong. O tel tonu e tauna o atu le fai ungo tau sanga nei. O te lele pa u mo tato pasese. O le upu le tau ana wha mamalama le tunu u. Ana wha pe whaistato wa lele pa u. E pa u pasese ai matua ngau a ano al malo. O le mesa ona. Wafo i le tato ta alo nei o le wha pisinisia le operation. Au wha porkiki. O na olo le whaile mele na mo le operations o le company wa lele e leo se meta mo fie. E te tau o na maua le profiti e utu ai mwha ngai o iei meta o company wa lele. Ai ona o le taimine nei o le whatu a tau a mata le tūlanga e tau te sirsira vo iai tālafu o le tau fōfō le taimine nei. Na uma vo le tātou ngau mō mua tau se lau whase lau miliona. I le company mō mua. A le tau tu e amata tu nei fo il mele. So le ngangala le whainga malo. Ia tilo to toa le lei i le awala e whai ai. Ia wane to e moa le tunu ur mele. A ia mai company mai fafo. Ai ko share ai tātou. E le whain tātou wa moa na o le malo le wa lele. E le ma whai. E tauna wha ataua tātou no fo e lungo le New Zealand. Wha pēnā mara Qantas, le Virgin, Emirates, Air Pacific Airways. Po ai lawar company wa lele iai. Ai ei fo i Malaysia o Samoa. A o lau tau tinonga fua. I tate tu e tera norm ta upule ia. Te se mar tau sanga ni. Uitsui. O na iai lo lea iel swing o lo nata tanu. O le alangala tele mai Samoa le tau tau pensini ya al matou mau la lang ya tole a fai. Fele va tau me pensini Samoa. O lo tatu sau pele atu alapi Singapore. Ele o titir mele la ngor va fita o le langi. It's a global issue. Tatu te le pulea. A lo iele ngai ngoi ngola wa matana ngai il tatu malo. O le marsi afa fo wina. O le eltise mo mai la, eltise mo soa vai, eltise mo mai le savili. La wa matana vatu ta vale o le eltise. La wa matana fa tulanga menna. O taun fai fo i tulanga masani. Ina ia fufu te taulu mele o le tato wola il pao le la.
tofu ala ainga ia ma le latou so lai lungo le latou fale. Ma o isi tūlanga umana la ufa solo. Ai ono le tau le pensini. O te loa la ele o mafatia tele tātou ona o le sa o le. Whautautanga fo ina whail whenga malo le na umatu. E facilitate le malo tane ma mea umu. Ai whatau sa o mai lava o na mai lola ia. E pule tātou le calculating o le tau. Mai le masina. Ai ono le pensini lava ia e pule ata mai ona le mea. It's not our product. O le tau o le pensini o le suau i kasini ia o me mai le atu alapi. Malo. Lo fionga o le fesili wa mātou ia le wai sa no le sa o mātou I fafo le watu I Samoa. I to tonu o le paia inga le iei nei. Fa matai o na tupu o le mele o le pālo tau. Mātou tu I fafo. Nei te walu le sis, le swenga pālo tai tau le to e sao mai. A le la atfa pene ia mātou umatu le swenga malo. Sau tau whenga malo ele ia. Fa matai o na tupu o le paia inga le nei. Ia o le tau tinonga na le sa mātou folofolo mai. Fua. Ele lilo le rolanga o aula vani sa tau walanga. O le amana ia, o le ia te tau, o le pa ia male malu Samoa. O lo la lampa pa o ia tunu I fafo. Mai ia te au mal tato I tu malu. O le luas fupa sene, o tangata le lungo lo le parota. O le wai nei uma. Ia, mo. O le hala le me o le alim fai ei. O na kasta tu ini lau voti a o ele. O lo o whanga solo le teimin nei whaatalta noanga al komiti whaapito o mana piki. Mane. E tilo ai I le whainga whaavai tāla whengai. E mawhai ai o na palo tatu o tau nei. Mai le solo muri fo, o mana whalta tino. Whaftai. Paulava leo la talo o le ono sa ia tupea. O lo wha solo le awala whaatu la fono. E mawhai ai. O na tā ua lo tau sao mfua. Whaftai. Tā ua tele. O le amana ia avo le petata no. Lima se lau. Ono se lau miliona I tausanga. O whea lala ato I nei afurilingi mo le afutoto. Whaftai. Ioi, awana I tato walu. Ia tu lau lava. Wha marulu atu fo I Samoa I la fonga to ina na lafo mai aso ia auto. Ape mai le ise au ngā. O tangata tu lau lava. O tate musu e toi o opu nā taimi. Ai e tau waile whaatau waaina. O la auto tautua. Apa ma tautua malo. O le la fotu ai men nei mātou te whiolai. Ai o le tali tō nunga le whainga malo fau le ai. E le o whaata whea le ala. O no le tau wha le au ngā ina. O te le sao tā ua. Malo. Ia mali mamalu o Samoa. Mai ta tau. O nā mana ia. Whaftai. E tau nā mana ia. Ai tātou talu I letu. Fwoi mali lau lau ni tau tātou palota o mal palota. Mara ia. Ai tātou talo. Whaftai. Lai smo whangan māloi. Tama whanau le tunu. Wai whaia ina I pine auro ma pine siliva o tāna ma tele raulang. O ismo whanga o whamleanga tau tupe mo lātou. Io, olo iei whenga whaavai. Olo iei whenga whaavai o umana I ka peneta e. A moini pine tau loa pine auro pine siliva o la iei. Ona whaisi mata ngofi o nei teimi. Talo antu le mele fast o pe o toe foile. Wha ngata mara tūranga le lei. O toe le lei male apa au le manu le sa wha le ton. Tato sulima o le fta tato toe malo le. Se tala noanga le Pasifika. Toe le lei male tato taito fitu. Lei male tato au athletics. Le lei male tato au soka. Ia le lei male tato au sisinga me mamafa. Lau fusu. Ioi. E pe o lefa to ato e tafa ata o malama. Pe uta alo fifia tam whana o le tunu. A ioi, o lo iai. O no lea ua tolu o vai aso talo no o lo ese ma le tunu. A tal tonu lo iel to wha le fionga le. Te mai tei pārmia ia ma le kapeneta e ta tau. O na whaise wha alo alo. Mara ia. Tau. E se lava alo mwhana o le tunu ia. O le au wala sili lea na vave o na whaalau loa I Samoa mfua. Sa o le lei. E mamuru loa le fitu ma le polo skoa. E matua oko metia le lau I loa o Samoa le piliona. Ma le piliona o tangata. The fastest way of promotion. Ta longa. Sa. Ia aolo o tau whai fo le tato mano.
me lava le nei o tu whaatasinga, tātou asosi o tālonga uma le tunu. Ina ia mawhai ai o le tūlanga lava ia, pe o lau whaafsiri, it's a must. Tauna le lei, tupe maua, whamanianga, alom tam whanau o tausinio, i whangatam. O lo fai lava tātou le tōne, ngā lua tau longo mono tātou te atu i Samoa. O le ele ino se aso e whapawhala e restrictions po vaenga i e mo le watu o mātou i Samoa. Wa o le vaenga e ini sina poloka e ukilani le mwhena watu. Lātou te le ino e se e inga pe e tauna fai le tesi tono nusu fai tū lama, fai le International Vaccine Pass me whapea. Ele tai lata me se tai me whapawhala isi vaenga i lau whio. O te lo fa solo, wa tapena e se umal tātou SOE, tapu fo i o le whamai. E leo tue mamau a tafi e se uma meia. O, se male. E leo tue mamau, mai o te loa wa ave se uma sāna o le tātou state of emergency, wa ave se. Nau nai mea laiti al pui ngā langa o lea e pesi le fulu, e tau an whailau test, ai ngase o lou soifua malo loina, o nai o lava ao. Ai e a fia ila malisi uso pa e whatamala. Ma o te loe le o tue mamau o na tātou warurole o le matala o le whaitoa. Ia ai tātou soifua sa o loto. O a whea la le la taunu mai loa se isi tātou whanoloi nei Wellington mo. Si le fia le matau whanongolongo o lo whawhako mai. Io o le nganga le nā fo le malanga mai. Sa afso ta ila lo wa iei tangata le lo e whaatara noa il tūlanga lea. Ai pe ono whai atu mafua. O le tātou porkalame. E leo se porkalame nao se vai teimi. O le olanga atoa le la tātou tara noa ai. O le nawinga. E tauta pena le mātou Samoa. Lewa e vai atu iurua i se selenga matalo mua la waru. Ia awane i alua ruaru tutu o le se mea mata. Awane i alua ruaru tutu o fua whaatasi me le te me tasi. A ia au ta wheloa ma wha au pea. Ne ngata i lea, tūlanga o tātou ia, tūlanga o tātou mea ano, iam tūlanga fo i o mea olo ia isi fua wha ele leangai, o lo ngosi pe ono whai atu isi tātou mea, e ngosi mai fua wha ele leanga. Ai masalo i te tonu o lesi masina o lava tā pena, ia na allocate mai lava leo le tātou. O lo ia ina inisi te le maua ia inisi o lo lato whaila o unanga lea anai tātou tangata fo ia private exporters. Ma nā lo utu malo si e lango lato ia. Ina i whawhengo fia le wafa avau malo. E te tauna mai loa Samoa mai whafo. Awane toi wha asua pe ile tele o regulation manisi extra cost. E taunga taile mea mo o tau nei. A lo mato ngā lue ma le au a mai o loa mai fafo, o la tau nei fsosoani ile malo ia whawhaingo fie, ne momoli inga mainga o tau maftanga mo le pa ia male mamalo si o tātou atanu. Ai masalo te tau na o atu le whai ungo le tau sangane nei, o tātou walro le mena wa. Vai aso umma pe tailua vai aso, fufo i waa, ia o te tau lava o na whamautu, lo e nei whilo inga ile aso nei, ia manai tangata fo i o lo lato mana o mia le tūlanga le rau nanga. Ai e fo ni tangata o whaafonga mai, i le tātou atunu o lo lato mana o mia le mea lei, o lo awina mai whafo. Ia, o le maua o ilunga o le tātou pengo whaamtalanga nei, o la au tua i le whionga ia mafua, ia contacts uma, e mawhai eon tātou fsotai. Po le alawa le mea tau te mana o mia mai Samoa, po me tau mafa, fuwhala o ina whala uto mafmata, le ngata fo ilo tātou me tau lima ma lava me whapena. Ma o le aungana nā wha moi lo tiute, wha minti tau wha ato angam whaafutau o inga tūlanga o tātou Export Authority. O te whiwhi lava so tai, ia masa ili marketi, ia walpa ia malu si o tātou tunu ulo, fia awina mai olo mai whafo. Malo, whaafutai nau whionga ele, te te whono, lau sunga ale la auli al mali atoa, whaafutai mono taimi le aso. Tai. Wa umi fo ile ya fo malanga ta milo ai le lalo langi sa ia uta tau e tau na lava malo lo. O ya sa usa do muli mo la tau na lango ina la fa fai. E mai se sa mo pot. O le mato matua tau wa vele le fai du ngol litio. Ia fe al fani sa mo temle.
o fe sopo ai fa matalanga i tuelua a o Samoa tasi mai sau noanga whara i au e fe to fi mali i fina ngalo le tunu lo mo pe lona le o le fe vai e mai sau whamanianga fo i mo i lato o le ale au waina le fiafi ta mama tina matu o lato lang no ina le pati le fa forma o le whanua ia whaftai tai mafua e verne ia vano taua Samoa malau whafonga mai le nei tū lao le nei teimo le aso whaleo ina ile nganga whaftai i le au lango uma o le tātou ainga whātuatua i le tua Samoa o tasi Samoa na poto ia me se foi ainga paulo mangafa ia mai tu malo uma tolu sifuru malua o lo lango ina le tātou ainga ia na taua wa me aile whainga palota mo li le ngang whaftai tele o no loto ma au ma loto mil mesia o taua i lau wha moe o le ma whauwhaunga lana na tiri alu mai e tātou whiloa i ma tātou whiofofai o moli atu le whaftai o na ua tau i manu le wha moe le ainga le whatuatua i le atua Samoa o tasi ia e peifo le tanoa mafua ua tātou se e i tūlanga o mao malie tātou taunu ufo le taunu unga ua whaile whiwhiringa le atua mo Samoa tu la i le fast tau avel whainga malo ia ua whaifo le fina ngalo o le atunu ia ma le fina ngalo le atua i lona taimi e whaonga mātou mo le nei taimi tau ave Samoa ia e le whaititia fo i le nganga ono le tau ava meina fo i le HRPP ia ma le fo i sa avea mta i tai il malo i leo whaititia fo i lo mātou ai maualunga i mesa atu tupu ngā luenga le leisa whatino bi i le atua ai peo le ngava lava lea tau mwhai le teimile nei ma le tua lalo o le fo i ave le laitu o le vai i le sunga i atu i le epa o te manatu wa te tauna tātou o mai le tūlanga noto ngāta stasi i le teimile nei e le atua iai se ava no whewhuri tua inga ia matatou whinaunga i le tāle whiangai ai mai se lava o lewa e sauno manino mafua e le o Samoa lea na tātou mana tunatu iai sauno mon ua ba lava le whonga wa ai upo matala si i lava le tā sopo ai le pule au le pule pō ma le tai le ele ia ai le o whanau te inga ia ma le whaavai na tātou Soifua mai e Samoa o le ainga tasi le afu tamati na ainga tātou ia e pe wa vea lava le wha maamulu ma le leta li e ina o le wha iunga Samoa le laitu ia le lava la u wha ua wha pe tātou o la e se upu mafua wa tatali atu o le nei lava e folo o ono upu matala tali lalo le asasa o mani masa ili lalo malo ma le tali tonunga e tō se afu le leimo le lumanai au foi le upu le tasi sau interview le tasi foi se taimi o te tua lalo ai i le laitu o le vai sunga le alo mani toa i le ilava e lea wa tau na tātou whaatuto na i teimi o sola o whairifina ngalo le tua whairifina ngalo le tunu ai o maia tātou pulpulima whaatasi sao le tunu o le upu sao lava ia mafua ana file mu mātou teitai file mu le tunu sao a le lava mātou te tau mwhai atu e a pangalea e seritara nei e seritara tai au ia e se foi ti ngai o mai le siaso ono upu lafo ia e peo le nganga le nā e watu fo i le tua lalo e tātou a ingol whatutu i le tua Samoa o tasi o tōsi sira mai le fionga le tātou sa o whapito e le ai ia se upu o si o lo olo pea le fua mata ia lalo li asasa o mani e talo tuai ia o tō olo whangia wha mama ia le sau mo tātou ngangana le ngangana o tātou Samoa e pale ilo na uru le wha alo ma le whatamari ia e teu ilo na whatu le lofa e ta ui ei me uma e ma wale no fo whare whani o sio tātou tano e ui lea mafua tonu lava i ai ale taimi o le atua tātou te leilo fo i mene te tupu po le fina ngalo leo le atua
Na ia matua mai lunga me nei tātou te le marmalama mai. Ai, e la vai altino le marmalama li tua le nganga. Ai paulo la te talo ni feala. Tupu langa fai mai e mai. Fai le mautonu le manuia le o le tunu. Al tūlanga lava ia i le anava. Ma le wha moe ia fi le mu Samoa. Tātou fo i lava le tūlanga masani. Wai loa le tātou tū ma le wha aloalo. I e ave i le wha aloalo. Wai loa fo i ma le tātou tū ma le anga i le ave i le wha mua. Mai e te tauna ave i aile tamari anga e tala whenga i. Le se me fo i a tātou. Tātou whiola mai lava wai tū sa vari tū tau tala i loa tau tala mea. Al me leo tupu nel Facebook. Ia, te ofo. Ia, o nean langona lava mafua ono le nau e tau sirfile mo. A upu ia sa uno i ei tangata nei. E leo ni upu e mawaise te ato wherfaninga. A o lo toa pere tai sa mo le ainga. O le poro kiki e uma tai au. E uma nei. Al tato wheo siu se inga ma le tū ma le anga whasa mo. E tato e whea loa i lava. Sira mai ti loa tupa i ane. E whape nā le tato soifuanga. Ai awane o tato nau te lelega. Ia ai maripelepe ai mamasa e saire upenga Samoa. O lau le tu alalo. I le whaafonga mai o tato ainga. Wo mai masani ma le au lango uma. O le ingoa o le tātou ainga. O le whaatua i le atua Samoa ua tasi. Ia toe fo i le vai, i le mea na tafe mai ei. O la le mea le wailoa ainga, wailoa tama, wailoa whare upolo tō whinga. O le tausi mamaru le nā, mai a fua mai maunga manuia a mapo le tauarunga. O maru whare tele o Samoa. A sa o le poutu e whaala lango i ei pou lalo. O na manuia leo le atunu. A whailoa e le whea ua i le lau ma le lawe lau. E o na tuturu lo leo le whale o le atunu. Lau tua lalo sna Samoa. Whaafunga mai foi u maumailu i u leo le nei aso. Tātou te talo pea. Wai leise poto, eiso tātou malosi. Tātou vai fina unga uma nei na whai. O le mana o tālo sanga. Na sawa i ma aut whainga malo whiwhiria. Mai o te tele tonu fo. Le awala fo i lea toi e mai i lea tua e. Toi fō i lea la mea. Ma toi whaafou le tātou whenga inga. Ia ma tātou toi o e fusi le whau o malo. Ina ia tutu whātasi tasi le loto. Tasi le fatu. Tasi le tare tununga. O Samoa. O le ainga. Malo. Ia, ua whamalo sa noa i la ufionga le te teifono. E la sunga le la uri al maritoa. Malo whaftai mo le sa noa matango fie le tele ofisini sa tu inatu e whafsiri ngai fo i lau sunga. E po la ufionga le te teifono. Ia le matu talu e whamanuia le atua. Tai. Hoa i pere mau i tele. Hoa i soifua lau le lei e le ngatau le fionga tapai tai palemia. O la ufionga fo i le te teifono. O le po i o minsta, so i minsta fai pule. Ma se fo tai i le fili sunga tu le epa, ma le vang fau fai le cha pipi, ma i la to o to tai o le tunu. O lo mato va ai e tu ia. O fa tai inga uma to te fai mato te fa tai e tu. A mo nga wa nei msa mo lo fa forma. O mato mana mi al file mu. Tai. Ya, o tato walu luma. A o mai e tunu e serene, i tau la mua sa mo inu umal Pasifika inu sila mau stadi. A pangale. Ya, la mato va ya tu mata talo pe ma tu i pe le muli papala. Ya, e manuia tele ya soma. La vasinga fuafuanga. Ia te noi whilo ina ni mara o tele o le tunu. Ia o le alulu lima whaatalo whatu. Ia e matou whamani atu o te noa. O le atu visili ni matou whanongolong. Po a whewhain tatou porokalame ta i vaiaso pe ta i rua vaiaso le malo. Ia man matou litio, man tatou litio Wellington. O te avanoa. Fua o le la a osi ta whenga inga i le so. Aftai. O te avanoa i vaiaso o mapule mai oe. Ia, o le le. Pe ta te te lua vaiaso i le o tu te mina o anoa. Po tai vaiaso vo. Ia mana ia. Na pau a le tio whasara lau na whaatanga ia o ina utawa wa mene. Ia na le whakasa TV. O le ala fo na o lau vai o lau main program na le so le pute. O na sa whasasa so loa o le kipa. Ia, o te lo vai atu nā tu masa peo na fwoi tau. Ia, o le lava o tau mwhai whasopo lia. Ia.
Oi foi mana mia le taimi ia Paula vale ia telefon ai o te avanoa. Aftai. Amata tu nei tu ilalo lo ngoa. Ia wale le. La le taimi te vala o tuai e pe tati o foi rungo live masani. Ia. Em tulanga ai o te fifi lava. E mo moli mai o le ale fesiri. E lei foi nta fesiri tu sia. Ia, wafitai. Pua te tana le ave. Oi wafitai. Aua fo ine I poia whalero o le malama o Samoa. Manino mtau. Aftai. No. O te matua I o te tala atu po o ani mea e mai e fo tu lalo lango le ta ua le faso. O le malama. Sa ole le. Aua ne I ai se manatu e toe whano I tua. O le au ngāre na ma o le wha moe na o le whainga malo fo o lo ainga o lo nu. O lo watunu o le kare sia o le tātou mtawha I o I tau o le whatasile. Ai wo fifia o tātou mafuta ma le fo to e o mai nei e momoli atuai I whai waise upo. I rea wau nanga le tio whasara lau o le lau mua nei Wellington. Tolu su mon tupu tau sama. Sa asa iling su le tae au inisi fu tu la tō le tātou watunu. Tala lo ia le fionga le tō tō li. To filau eti al sana ia. O manu nā lea tau te whalau wai. Fua. Lau fu I le te talo. O whangia le tua e pāpā ave loa ma. Tai la. Wha tupu pēr fotunga afo lo tō fue lafo. Tai. A wale fonga ina tā ua le au nanga. Ina ima nino ma malama sa moa I tawhai fia. E o longo pui ali I aima tā upu umma. Wha I fafo ma le wha I fale. Tā upu fo I mātou te telenoa mai sa moa. Le nganga le nā ai ma mori le whafte tele. Tai la. Wha malo, I o tō whai walo filima. E uma sa auto pale fia ngai ei. Ma le nei fia tau sanga. E o tātou ngā rua ngā le pasi al polo. Moila. E uma fo tātou taimi. E o whapena fo I mātou e le whai mo mātou tofi al malo. A ia ta pena le wha vai e o mai e muri mai. O mai sa vavadi ia wha le lei atiri. Le atina ena o le tātou. A le se tu wha mau. Aftai. Fuata malona lou. O le lou malona fuata. O le tautai ma le tai. E o le tautai fo I ma le taanga. A e pe wha pena le tātou savali. Tātou te ngā ruru e ta pena. Mea mo le rumana I manuia o Samoa. A manuia tele nei aso Samoa malau. Whaafonga mai, whaaftai umolo, ulau. E o tuai u leo I o tō maota malawa. Tau ina I alofa ngele tua. Tau ulumanga o toi nei aso. E mau pen Soifua lau lei. O wawhaiva mtiu te mga ruena. Wai lawa eva no atu pōna nei. Ya, awhi o atu talatu ao tātou whiloa. Ai mo nei taimi. Manuia tau ulumanga o toi. Alofa tele atu. Aftai. Ya, Samoa, mese lau whaafonga te whonga le mua. Lea la ua maua le tātou ava noi le malo. O lea maua mai tātou whaamutalaka. Ia ua lan pōle whaaftei tele le fionga le te whano. Manuia tele ia le au malanga mese ia soi minister ia male whele utusi. Ia la tātou pese le vai foi. Tapena mai tātou telefou whaaftei tele lava.
Toi Talofa Talofa poponga o Talofa ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai au. O ana nafina fono i ta ima pa anga autu i le Hutt Valley e Talanoina ni sila asanga i whaopopoina i le saunga le mua tangata lautele. I le no whanga whaatalipasi Bunny Street o no whainga whaoli mai lua ia na tutupua i tutono vai aso e lua. Na talo le pule nuu Campbell Barry le fono masa a wifi pule le Hutt o Jenny Anderson ma Chris Bishop o leo o suyo le Queen's Gate o le whaamalmalunga pule ngā nuu whaito malo o Wellingtone ma suyo le pule ngā nuu o le Hutt. Ilia fono tanga sa iyo ina whaatasieni fo e mawhaia na whaatino ini taimi popo o mani taimi umi e whaalile ele saunga le mo tangata lautele e au fiele whaapopo leo ilia vaenga o le Hutt whaalile masini po e ata mo le saunga le mo po o CCTV camera solo o iai ngā lulu e whaatasim whaalapo tupotonga le ai whaatapula aina le mau le wifi mawafua mai pisinisi e Bunny Street o na atonu oitu i o lo to sina matumutu moile vaenga o le Hutt ilo foi peto i suise no whanga whaatalipasi e whaititia le tumutumu manisi lava o puipuinga. O le popolenga ma le lapata inga pule a onga a whai e filifili e tutono komiti whaatono a onga tangata i e tūlanga ese lava o lato manatu mo lato talitonunga o le a avea lea ma whaafitau li tele mo a onga. I se whaamtalanga le whaalapotapatonga pule a onga i le leite o New Zealand na tā uailo lātou popole o na olwhai numero tangata o lo tau vāmo komiti whaafoia a onga ia sa te e fuafuanga na whai e whaititi ele pipisi al COVID-19 fluiva e pei o tali pupuni o fufonga matui pui. Na tāpunia i le lua vai aso taluai, sui whaaulu mo komiti whaafoia a onga mo le tele o a onga ai whaamutaina le palo taile asofito se tema. Ma o le telefo ia nisi komiti e to ititi tangata o lo tau vā e le eini palo tai mo mia inai i kalai stete. Na whaaulu e leli i o Philip Arps lona ingoa mo se tasiono foil komiti whaatonu a le kolisi a te aratai Linwood o Arps na whaasalaina le lua tasi masina i le lua fesfuluiva o na olona whaalaulua ina isi tangata o le atapo le video. O le os whainga whaatelo lisi le na whai e kalai stete na ta Wellebur Stenel whaalapo tuputonga pule a onga Jerry Taylor Batal wapopole pule a onga o na olwhai numero sui tau vaie matuate te elava i tui pui matali pupuni o fufonga. Talo na mata whaamaumaunga o le taimi pito sili le nei o na mawalunga isi tanga o tutongi whaalatau sanga o tangata whainga luenga. Na ta wele ofiso foi numero whaamaumawina New Zealand le Stats New Zealand o whaamaumaunga mo le kuata po masina e tolue o maya yuni. O lo whaalia le te leo le sitanga o tutongi mo tangata whainga luenga e mai se lava mo le itu pauti na matamaitai. O nisi mafuaanga o na o le tele o itu lai ngā lulue ai. E valu tesima le valu pasene na si iti ai tutongi whaalwa yaso le tausanga i tutono le kuata lea ngata ia yuni. Ma o se sitanga pito maa walunga lea whaal tausanga mo tutongi talu mai o na amata whaamaumaunga le Stats New Zealand i le tasiva i wawalu. E iwa tesima le iwa pasene na si iti ai tutongi o tamaita i whaalwa yaso i le afe ma le lima tā la i le vayaso. Mo le itu paoli i lima tesima le iwa pasene na si iti ai i se au whainga afe tolu se lau luas fulta la i le vayaso. O se iti alfa le tupe wha leo ni usila lana pasene tului o tupe i le tolu pasene pe o na yaila waulia na nafi le wha atulanga i pasene tului a wha tupe. O le wha alima i leo na si iti le official cash rate i le nei tausanga na amatamai a Februari Aperila me Mayulai. O le sitanga peo na wha alia na nafi o se tulanga sāwalo ia ina lava e le tōtele lau whaito whaal tamau ainga. Ele o mai loi le taimi nei, pe i se a fianga, po oni swinga vawe i pasene tului o mō kesi po ono ngā tupe mō whale, mai le sitanga lea na whaiana nafi, i se pe po wha amatalanga le whale tupe wha leo na ta wai, le ta ua telo le whai o lea sitanga. Ono lo o mawalunga pia le tau le soifuanga, ma le tū mau peo wha awhitau li tūlanga tau i ngā albenga, o lo o wha awau fo i le wha ama i o le COVID-19 fuluiva, wha atasia i ma le tau a Ukraine. O lo mātawina le whaawau peo na vai o le tupu ma le ola le tamau ainga le lalangi. Ma o lo o atangia mai e le whaawau pea o tūlanga wha le tono mata o patau tupe i le lalangi. Pei ta i o lo o tūmau pea le tūlanga le leia tupe whaalu lava i e tutono New Zealand pei o na tā ua.
na whaali al whali tupe whaali o leo ia na wha maumaunga e tu samaleono piliona talani tupe whauno no atu momo kesio whale o ainga ile masino yune wha atus le valu piliona tala ile taimi lavale nei ile tausanga taluai. O li potial Dominion Post ile so se wha amatalanga po se talitonu o se tasio sui tau wā moltofinga pulenu o i Wellington Barbara McKenzie whaapea, ele mawhai e tamaiti o na whaapipisi atul COVID-19 fului vaisi, ma o le tuipui fo ila COVID e matuwa le saonga le mo lava, masai e fo isana tusinga e langolango ina ile ia yolo solo tutee, le na api le lotoa o le paale mene, e to aiva ya McKenzie, suita vamo le tofinga pule nu o Wellington, na taa o le newspaper whaapea, o tusinga McKenzie lunga le interneti, Olo wala awaina ia tau fitui pui al COVID, masaya langolangoina pe pui fo i o sofa inga, iena fa o Sofia Trump ile US Capitol ile tau sanga taluai, na ta wal newspaper, savala au ya McKenzie mo se fa talnoanga, ile asoana na fia winga iana tusinga. E whālua pasene na si iti polo fiti ale Fletcher Building, i se tupe au fa e whāselau tolus fululua miliona tā la. Mai le tolu selau ma le 5 miliona tala sa wha amawina le tau sanga wha al tupe o le tau sanga taluai. E valu tesima le 5 biliona tala tupe mawal wha la potopotonga atoa o pisinisi le Fletcher mo le tau sanga wha atustusa le valu tesima le tasi biliona tala. E le tau sanga wha al tupe o le lua whelua tasi e 5% le si itanga o le tau sanga a sau e tatala i seisi ala tau pisinisi fo i tauranga. Sama toa whaitio ina le Fletcher e le au whaisiea ona ola natali le whaafita au le tele o le lavo jeep boards mo ngā luenga whauwhale ma ngā luenga te tele. O whaasaina nei lea o ngā mawalunga ta mai Hastings ta maitia o ngana toi oka la tau mawhtanga mai whale ainga i tua to lea o ngā po te ka ways e tu Simon Reporti i le leitio New Zealand. O li poti e whaape e ni ta maiti mai le korisi na oka na nā tau mawhai le Uber Eats o nei whaape e le mea ai mawafua i olo o fuina ato e lea onga. E to avalu se laulea wha ingo o ta maiti i te tono le kolisi e te le whaatau sina le Uber Eats i Hastings e au fiele McDonald's, Carl's Jr., KFC, Pizza Hut, Subway, ma le Burger King, ma isi lava whale ainga, ma le manato nisi ta maiti e sili atu na ilo mea aia la tau te mawafua i lea onga e pe o le sapokeli ma le meatballs o sanuisi ma ni nai fuala au aina na lipo te whaapele masina taluai e to otele tamaiti na oka la tau mafa i le au aunanga le Uber Eats mo le au auli peitai. O leo ua whaise to la fono lea onga ma la foinatu se whaalinga i mātua i lea soloa e le toi whaatanga i nai ni Uber Eats i lea onga. O whautuina malo selfa la patonga i nafa ma le puipuinga ma le saunga le mua tau mafa New Zealand lea tunu o ina ia awane i tau mawhaina masolo o whaatawina whaasolo to la fono i lunga o upenga ta whailangi po ni whaipisi nisi le whaato la fono ina. E matoa ilo mapule ina lelei maso ia whaatawina mai atunu i whafo. Ina ia mautinoa e au sia tuunga ni usila mo le saunga le mua tau mafa. A tono lo mawhaiana au maia maso mai fiti i tono ni usila e whaonga e ainga peitai e le mawhaiana whaatawina ato. Na ta uele sui whaatonu sili o wha potopotonga a tonu ave sea maso mai fiti ie whaatawina atu eni whale o loa laiti ma o loo whaapitoa mo tangata Pasifika. Ma whaatawa atu lunga o penga ta whailangi e le ilo ina le vaenga mo le saunga le mua tau mafa ni usila le whaafai le lenga ma le tāpenanga o maso a fiti mai le whaatoa ina fo ilai ni usila le saunga le mua oia whingota mo le tau mafa. O ingo maso nei e aona mataituina e tangata, e au fiele na akai, naka ai, kai, patissa violacia, ma le freshwater mussels. Ma o le whautuanga o lo momoli atu i le atunu a whai o ni maso mai fiti e le whaatanga o na whaatawina ato i tangata lau tele. Ua whaamaunia molianga o samaita ina ia ngau ina ni meli mai whale meli kalai stete. Mana ia whaiale a mionga i se umio o atu i le lua tau sanga e whaase fulu tau sanga lo tamaita. Masafa i ngaluenga whaakone karate peitai. Sama whai o nao o i tutono le nofuanga autua le New Zealand Post. I le Orchard Road. I le tuana i o taimi whai ngaluenga maasani. Sata Ue Marie Watson o le New Zealand Post. Na tele iloa po le ale tele o meli na amatanga o i le tamaitai.
talo mai le tausanga i lua whelua sfulu, ona na ia whaaleangaina i sia fifi po meli. Safa ato esel pulenga le fale meli, i tangata na afia la ato wa fifi mai ngayo i ngalta maitai. O nisi meli na maua leo, ma le ato i whao o ato i tangata yana ia meli, pe ona ta wai Watson. O le masina o ke topa e tau laulau i naile whaasalanga o lea ta maitai, mai o na molianga sfulma le lua u wha maonia. O le lapta ingal New Zealand Post i le atunu o, awana i lafoina ni tino i tupe, po le cash, o ni vouchers, po ni pepa ia o mai o na tutongi, ai ave wha mea alofa po gift cards i le meli. Ma ia wha o ngale au nanga, le mawhaiona tuli loai po fia uo o iei le meli na lafo. I ta alonga, ua toi wha a waule aveo Ian Foster mawhaia o ngale ol peleki, pe ona lango ina ia le Unilak pia New Zealand e ta ita ia le awe o atu lava le ipola langi le tausanga a sau. O le whaale e tonu lo le peleki le sfululua masina utua nai, na whaale e tonu ai fo i male avanoa Foster, pe tai o le manu malo le Springboks i le whaiunga le vasu talwai. E fōlinga mai na lava le whaamaoninga mo le Unilak pi e tau ave i Bear Foster le ngā luenga. O le aiei se matawha i o i forward Joe Schmidt o se tasi o le ofilina le ol peleki i te tonu o le vasenga o whaia onga na tau e Foster i le utu stala na te le ilo ina pe whaawau peala na ngā luenga ai whato ailo i le tai o ana nafi. Pe tai na ia talia ina lava fina ngalo whaalia e le ngata o le atunu o ai whaapea fo i le Unilak pia New Zealand e malo si lavalo na talitonunga e ui lava i le tele o whaafi tauli ina i taimi o tona i atou. Pe tai e mawhai lava o na manu malo le olpeleki le ipola langi i le tausanga a sao. Sa whaaliel tama ita apolo numero tasia New Zealand Lydia Coe e le isona manatu o le ai se swinga te le lona soifuanga pe ao o ina whaai poipo o lo numero 4 Lydia le lalangi le taimi nei ma ua ia wha maonia o le ata alo i Jakarta, Indonesia i le vai sonei. O tele reporti o lo wha salalawina i le fuafuanga Lydia Coe e whaai poipo atua ia Changjun le atali o pule silo le Samsung i le asotolu se fulo te sema i Korea i saute. Sa ia whaaftaia leo le awha i poipo iai whaatasimalo na ainga i lala atau langolango o nolo nau ina ia wha mai a peala na taalonga i le taimi e mana o lava ia iai. Talofa uia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai ao. Soifua manuia ma le langi ma le tātou tunu nei fo ia so fou, ai usi mai el whaafonga i se whaopoponga o tala mai Samoa. O le ufa tātia mai le porkalame al komiti whaafoe, o lo ngafa ma le tāpenanga o whaafiafianga o le whaelungaina o le ono se fultausanga o le tuto o tasi o Samoa. Le e ama tātu le aso wha, le aso sa leo le masi le fou, se ia pa ia le aso iwa i le aso whareile. Sau no le sui al komiti o le tāpenanga o le sisinga a foa, le tō whātana vasa pe tone monga. Si leo nos fultausanga o le tuto tasi, malo tuto tasi, malo sa loto Samoa, leo lau tu waili vai aso le nei. Ia e wha o ngā e whai eia tātou whamanatuina o le tuto tasi. Poka la mela le nei a mata i le aso sa, le aso whao se tema. Pe la ona mātou whangaina i tātou komiti nei le au iwina au mai ei lava ma a mata mai ei le vai taimi o le tewila. Le la e soli muni vai mtutu li au pū lava le tūlanga le nei. Pe la aso sa ia o pispesenga whaleanganga. Pispesenga whaleanganga li o le lava fuila e whaataunuina. Malo ia pele tulanga nei ia ono le anganga foi mawolunga le fionga le taitaifono ia o tatu fata wala vol tatu wala fatu tua i le tulanga ia nei ono sfutausanga tele ni tausanga o tatu waulia le sala pespesenga fale anganga le foi laua tu fia ia po wa tu silima ia le komiti autu ia fam tu le vanoi tatu kolisi fa fa Vola o kolisi malua, ia kolisi piula, le kalisi metisi, ia o le kolisi foi katoliko i momoa, ia whapea foi ma le kolisi o al Nasareta
i uloloa. Yo kolisi fa fe au nei o le ubo la utongia fa pe voi la male au fa pese tu fa tese le kalesia o la pa ia waso na tai. Yo la to la ia na to lima e kalesia nei to lima le wa fifilia ma la utongia. La to te fa tino ina pese pesenga o le sa o le fon fa mo la le sa o pese pesenga mo au fa pese lima la utongia fa to te le hola le kalesia fa ka sai songi. So oi male aso fu le fa ta tianga le polo kalame. O le tauvanga o ma ulu ma au siva, wha pia foi fale ainga ma vaenga wha ata wai mea tau lima, mol ma malo lea tunu o lea wha tasi. Ai o lea so lua pe na wha ai loa le tō whātanu wasa. O le aso lua, o le aso ono, ia o lo fufole o le aso lea ua wha pitoa mo le tātou motu tele i salafai. Le fula ua umontu wha tasi le pokalame mo salafai, man wha moe ia e wha atino. Ai le whamoe le i salafai so tātou motu i salafai le usonga pule i salafai o le a o tu e le whamnatuina i la le aso. O le pol kalame mo salafai o wha i loe le fionga tenvasa, o le a whai e fo i le isi sauninga o le sisi no le tanga vai o le sa o le tonga Samoa, e pe o nau lua i whai e le malai tia whau i mulino e le aso mua i uni. O le fionga le tamai tai panemia, fia me Naomi mata afa, o le taitei fono lea o le komiti whaafoe o tāpenanga o le tūto tasio nei tausanga. E te ena le Soifua o le Universite al Pasifika i Samoa, le li polofesa ia alualia, le ngā yoinga le o tamawhai i ele malo fiti, e na ia whia se si itanga mō pilia o ngō tamiti uma, e le Universite le Usapi fiti. Sau noa alualia, e leo iai sona manatu e te tau una si ipilia o ngā whanau oloa o ngā Universite li Usapi Samoa, ona o loo lava ma te toe tupe o loo mou mai pilia o ngā whanau, e meiso tupe ia mou mai fisoa swani le malo New Zealand ma Australia, e whaangaio iai le Universite li Usapi. O se tasi o vaenga na sila i ele li profesa, e le te tau una si itia pilia o ngā mōle teimile nei, ona o loo vai le tūlanga le tamau a ingo tangata te itua tasi le temile nei ai maise atunu o le Pasifika ma le larolangi atoa, mai ia afianga o le koviti, mai e le ala ngā tatawai, ona vave si ipiria o ngā whanau, se ia iai se isi teimi tala whiangai. Pe o le silafia o Professor Aliwalia, na ave e sea wha malosi e le whainga malo fiti, e na wia wha alia whainga pio i tūlanga tau tupe le Universite, ma te tala atua ilo e le whainga malo taluai, le avanoa e avea o ia mawhaao le Universite le Usapi Samoa, o loo i ala fua. O le tau o le sauninga wha amanato le awhaia le asosa nei le afo le tūla iwa, e le sunga le whaife au ma le ka le sia e whakasa ia pia, o le sauninga le toe wha amanato e le atoa ngol se lau tools fulto sanga, talu o na au maia le lanto misionare i a Ioane Viliamo, le tala le lei ilau ele eleo Samoa, whai loe le sunga le whaafea ngainga, o le tunga maua le li misionare, na te wina le whanua tanu o le tamai a seo mantafa ia pia, mai o nā lava na fausia e ai lunga le malu tuai sa iei mua, ai na watala i lalo matoe fausia le malu fau, na toe fausia i lava le no whanga lea, mai o luma o le whaitu toa e a ngai tutonu le malu, o i nā tonu o lo ta oto ai lona tunga mau, o le sauninga pia na whae loe le sunga le whaafea ngainga le aso sa nei, e le ngato se sauninga o le wha amanato, ai o se taulanga o le whaafetai i le tua, e le misionare le ka le sia na umaia le tan le lei, i lau ele ele o Samoa, lea ua se lau tolu se full tau sanga. Ua whaasa e ane le vaenga o le tine musu e su enga le matanga luenga o leo, e le afuanga o le whaatama ia e o se lawa i matau tuta i se afi, o le whaalavilave le na tula i mai le aso ana nafi, na whailo ai e le komsina o le vaenga o le tine mu, le fionga tanuvasa pe tone maunga, taluai o na iei ni se mata aupu i tuato le whaalavilave, mai o lo fia i lua tonu ai le mafua anga o le whaalavilave, ua whaasea tua i le matanga luenga o leo e wha wau iei ala tu su e suenga, e le nei mata aupu. O tātou Talofa wia mai Samoa manuia le nei aso le tātou tenuu, Soifua ia.
Olo e whafonga mai le tautua le si fonga le lau mua le teimi o le awa uli. Ia, o le teimi le awa lua sifuru ma le 2 minute ua te ai nei ia le sifuru ma le 2. Lua sifuru 2 minute ua te ai nei le sifuru ma le 2 teimi ni usila. Ia, o le auli nei o le astofi whatimtimu wha malu le tau i nei. Ai mo le tulu whaftaimi le wha malo le tatu au mai moa, me sifo le tatu au whanongongo, ma le tua download le tatu app le nao le Samoa Capital Radio app. O tātou Facebook, Samoa Capital Radio Facebook, o le tātou YouTube, o le Samoa Capital Radio YouTube. Ia ma le tātou frequency na o tasi ono tesi ma le tasi whamoe te whanongongo mai ai. Luas fur whātau tua le si aitu la le tautua ni mo le tātou app mo le silifia. E le whamoe moe tā le tasi le teimi New Zealand, o na kolosi leo tātou whasal launga i Samoa, sunga tāse Salem Sam le la tautua mai le wāo le tasi anga i le tonu i le fiafi. Ia ole a tele fo itala mai du tātou tunu. Ia meso li poti mai Samoa. Whawhiwhianga su whiwhilo i la tautua mai le sunga tā sesa. Ia ole i tūlale nei o whawhiwhianga o whipese. Mo le tuale whawhitai mo le whamalo. Ia whawhitai fo le whainga malanga. Peo nā whia fo le tātou li tio nei le whionga le tisi whono. Ia meso fo i o sui minister po whaipule fo i. Ia ole ua ia tu nei le mai moanga ma le asisinga le witeka. O le whale sukalati lea e le mamao ma le tātou ofisa. Ia o tele na sau koko mai Samoa ia whaongai. Mo i lato umalava e fia le sukalati ni usila. O tau ia umau ia tunu mamao. Ia o le company po le sukalati pito sili nanta uta ue ni usila o le witeka. Le ili tamavolo peanut slap. Ia o tamanai mo o mea tangata i Hawaii, Amerika, Australia, Samoa, tutuila. E te tofo lo le sukalati na le witeka. Ia na mana tua lo le o i nei pori rua e whai ili fale sukalati. Na mana tua fo le koko mai Samoa na e iai ili sukalati le nani usila. Ia ai o le teminei o le wha uau nei tātou wha whiwhianga o whipese. Ia o te manatu o le wha ungo le newa iaso ile o ini tālonga wha wau malo pe o le whiwhia i tātou i le championship. Whato ato e amata le masina fau. Le ala malanga mai Afrika o Australia e lua latou tālonga. E malanga mai Argentina e New Zealand e lua latou tālonga. Ia ai mo le sile fia i latou i whiwhia le tālonga lakpi. Wa toi tu mau ni to finga fai a onga ulu. O le All Blacks ia Ian Foster mo le isi tausanga mata tu teimine. Se iau lia lua wheru o tonu leipo lo langi le tari malo ele no o falani. Ai o le isa fai a onga i le au Ailani o Joe Smith ia le usau tu tonu. O le New Zealand tamalona ia le usau tu tonu e sui fai a onga. Ia o te lo le wamata tapena lope umalo ia Ian Foster. Ia so olo maia. Ia wai ui ana e au mau inu umamau. Ia e tari tonua e te au ale All Blacks e sao. Ia le na. Ia le lei o nisi tala ia o le atele ia mai Samoa tasesa. Ia le teminei. Ia lo mai au si mai el whafonga i whawhiwhianga o whipese.
Ta oto ia le fitiuta ma le folasa e peio upu i le motu sā. Awa o tātou tātiu i le lofa ma le anga le leo le tātou atua. Ono mātou whātu lou lea i le whaafonga tāpua i maia Samoa i tu e fia o Wellington nei, tu lou na lava. Tu lou fo i le tāpua inga i le paia le ainga sā le vi, o lo nono manu a wase manuia o Samoa. O mātou whailo atu, o le a whaia si tātou whailoa inga ma le whainga malanga, a le taitai fono o le vaenga wha upu whai a le whaatua i le atua Samoa ua tasi, whaapea le mamalu o sui o le vaenga wha upu whai, i le aso tofi aso sifuru ma le valu au kuso, i le ono i le afiafi. E whaia lea i le hall, e whakasa Kenneth Creek tasi o iwa, tasi Casta Crescent i Porirua. O le wha moe o le nei whainga malanga, se i wha leo, le anganga o le whawhetai mai le taitai o le vaenga wha upu whai, a fionga fia me Naomi mata afa, i le mamalu o le atunuu na tatalo ma tāpua ia, ai mai se fo ie na sa ili se leni maanga le le atu, a o alo le vaenga wha upu whai, i le whainga pālota a le atunuu, le lua afe lua sfurmalitasi. E talo atuai ma le wha alo tele i saporas uma a le vaenga wha upu whai, ai maise le mamalu o le tātou watunuu, ina ia awhiwhi o mai, ma susu mai tātou wheiloai, ma le whainga malanga i le awhiawhi. O le lisi le nei o le whainga malanga, o le taitai fono, le minsta o whatoanga ma whainga whaiva, a fionga la auli le mali e toa, polata i Vau Smiths, le a fionga le minsta o Soifua maloloina, a fionga valasi, lua pito whanua tā fito, ia a fionga le minsta lango o leo, a fionga pulea i whaimata sua, min sta lango, le a fionga ia ni wawa eti malolo. Whapea le whailau tusi o le fast, va au o lo fipo po le whetalainga ia sa le aula, manisi o le whainga malanga, ia o lo whaimalanga mai. O le nei wha moe, o lo ngālu lue so tau au wai le maftanga a le fast supporters Wellington ma le whaasino manga matupuanga trust. Wha moe o le a tātou wheloa iai i lea fiafi i lea lofa ma leanga le lei o lea tua. Wha whitai, sei nia polata i vao, matangi au lele, teitei fono le fast supporters i Wellington. Ia ma lea fionga ia teitei fono ia tau vao fui awa i Lili Rivo o le teitei fono whaasino manga matupuanga trust. Sekia, Samoa, Ketwatsa, Video! O le whaasile silanga mai le Universite o Vitoria i Wellington. E manatu ua tūteinu o manaia, wa laia na fo ngā waa sangsangi le so, au a lea ua puni vai ali, ai toa i muli vai o vaiola loutou Soifua, whapea so mātou wola, i le lofa pule soa ma le pule toa lo tātou alii, i tu mau pea le vi inga i le tua, ai le i tala utu tufu ua pei o le tala nei le i tūlangi lea, e mua lava ona o wai luu wha ai te i o pa ia mau sā, e pei o le tala nei le whailo inga nei ta whao poru. Wha atu lo watu i o pa ia wha le tala le lei i tama wha sau o le langi i le pa ia o lau whi ngā ruenga te tofi a le tua mau tau le tua. Pa ia wha le malo mai o nao se i o nei u. Ai te nane i o pa ia wha le atinu u i ainga ma tama fo i ma ainga, le usonga ma malu atu mua ma pule, i tu au ma le ala taua, ainga i tai ma le wa au fonu ti. Sua ma le vai whanua, fofo ma i tu langi, sa ole ma sale au mua, ma le lau niu na sae lua. A fio le la au na amotasi, to o le fale ula, ma upu ya te oele manua tele, tulou lava. Wha ma lo le soifua manuia, wha ma lo foi le langi ma tafi. Ai i le awa tele ma le wha alo, o te whaailoa atua i le awa no whai ngā luenga tū mau, o le matuo whaiva o le tō whamanino, lecturer, teaching, i te tonu o le mata upu tau Samoa i le va'ao manu Pasifika, o le porkalame mata upu tau Pasifika, ma le mata upu tau Samoa i le Universite o Vitoria i Wellington.
Ua o tu ina atu le nei whaasisilanga ma le mi ngao tele mo le whailo atu i se tasi, po o nisi e sila fia e anga waa mo le tu finga a wale a o ina o le ngana ma le anga nuu i alo ma whanau au tō waa mai i le universite. Whaamul mole e sila ane i whaamtalanga tā mau mai e inga tusia o le ngā ruenga e pei ona whaapipi atu i le nei whaasisilanga. O le aso ua whaatulanga ina e whaangata ai i a tusi tāru sanga mō le ngā ruenga o le aso fitu o ke topa lua afe luas fulumane lua. We are excited to announce and invite applications for a position in Samoan studies at the level of lecturer teaching in Ma'o Manu Pacifica School of Languages and Cultures at Te Herenga Waka Victoria University of Wellington. Please pass on to your contacts and note that the closing date for applications is October 7th, 2022. O le te Talofa i whipea, ia iai le anga le lei ma le alofa o le alii i whaiwa ma tiu te uma o lo la vasi ma whitai tunga mō loutou pa ia. Maua sa mātou mālosi e whaawa waipea ia ngā ruenga i tonu o le lau mua. Pāwhtai, sa inia le nei whaasisilanga e lupe mata sila whata au afa le au sāli lo Dr. Sadat Moyava o le whaiaonga o mata upu tau Samoa i le Universite o Victoria i Wellington. Miss
e fa fonga le tautua le sinfonga le mua le nei taimi o le awa uli ia o le taimi le ua to se furu mo le 1 minute o le talea ia o le tasi a woni galo le tatu tu e pe o fa ilo atu le taimi o sola e le mafai ana malanga i Samoa le taimi nei pe a fai le fai au tu yo le fa mai po New Zealand po Australia o ai inga na le ma to ne New Zealand te tau na fai au tui mai le pepa na mai le Ministry of Health i lunga lana website e mawhai na tu i lau telefoni ia pe lo lomi fo i tamaiti le pepa ia na anu le mo le malai vaalele fai malau test e nusul fai tu la le matua po le umi lau test le te ua faina le malanga nei matua le malai vaalele iau kilani pe au i Samoa o lau te talana wato ia mato ni usila mo to i Australia ia lau te lona e maua o tau wha mtalanga ma le tatou malo Pio nei vaenga tā ua ia tau ana wha manatu te ua le fia seisi pe alua tu le malai vaalele ai le oila na malanga. Ia le tabi nei la wha ua pe tātou wha fiango whi pese ia na minuti o na kolosi atu no leo tātou wha selango i Samoa le sunga tā Sesalem Sam. Awa ne msia le tātou tau tuana le tātou no le tasi te mini usila o le tāna o le lua taimi Samoa. Ia matanga share atu le tātou Facebook Samoa Capital Radio Facebook ma le tātou YouTube. Ia e mawhauna e aluane te mahi moa i so taimi lava. Ia si whona le sunga ia mauto o tasi a suamsi o na whare fau ia na e whawhiawhi atu i le rei taimi o le awa. Uri whamanuia le atua i whaiva matu te maonga le whanau. Ia e nei minute po nei tu lao tu toi o aonga na tu ua fo i le more nei aso. Au le tautua le nei si whonga le lau mua mo lato o mai fau le nei tautua. Si whonga le lau mua le whawaina le tausanga tasi iwa i valua. Ua tolu se fulu tausanga o lana tautua i ni usila atoa. Ia maore le tio mua foi le ni usila Samoa ma le Pasifika. Ia olo wha waununga o ana hala leo e wha, Facebook, YouTube, o le Frequency ma le tātou app. Ia alo mai e whawhiwhianga leo au li tautua le mo e. Talofa a o tono pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumua i Wellington.
Mamanong atamai elefo ila uva ai aole aso emo watu toyo omai epuna mepea uvai manino lelo fana faifa asili moli atu o fofonga ya umiti Natali ilangi aloyo faiva o tenofo matapuai lela lolangi e matalasi suya yo upu matali a ole faiva to ilalo masiasi Soifua ole Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Salumana ielele ua mafuai no choe asiasi mai ai awa fai si umi o tato vala vala whatever for itu sanga ba fatai tele ile nei lao lao Wafa'ava no aina ilata feilo inga Malangona ai ole mafana fana esa olava e fa'ava baudava inga Beata to mafuta fa'atasi Via ile tama o ile langi Leisura elomani esu elona fa'a malama Mato e vava ilona fa'a sino manga E mana tua pula Aile mana tua fa'a lae o na ole ngangana Lo unau ta inga ia so ole fa'u Le mafutanga ia fa'au Mafutia i tato i le fela fali Ala una talena Te tato tutu fatasi Lo uwa ole aliliu Ai ua o iloa Ua ola ipuniu Tala es lo pepe I foa foanga
le sili sili ese o lupe salva ese ese a ua pui pui fatasi langona na ole nei pese wa to tupe fala fa fatai ai le li le ta to ma futanga e fola uno meisa masisi ane lona la oh yeah leisa ra elo mani e su elona fa amalama macho e baba ilona fa asino manga e mana tua pule Tanga ia whaau mafusia I tato I le whela whani ala una talena te tato tutu fatasi to mai se hua ia tato lau whanua Tanga ia whaau mafusia I tato I le whela whani ala una talena te tato tutu fatasi